Magoma kusinakara. Magoma. Magoma? Eh. Kitaba. Akio itaba igabuno tatendi kuitaba. Ya gakonyona imukire gocoka. Ya gakirende koratiga gocoka. Ingi. Teba. Mbia tuli. Biyandi. Konya ngocoka naringe na nyuru asinari kwenda. Gakibana. Sawa ingi. Mugondo ngoruga. Na rosi. Aronoros. Gagenda kona korugoro. Usibati yako nyagongaina ngongare bitumansi. Okale kuragira rero bakanjira kyuka n'ikisani. Akira magoma obosina chombeke. Obosi. Amana Anta ine kondo okona ndo chonsa bobosi. Ekonda nachira matukata to. Usibati yaka ngaina ngongare chibesa. Bana nero na wenda mabi na manyora tarasoka kuchigasi. Onte ina ngongare bituma chibesa yakodire. Yamoboli. Nate bakuna tatigange bituma na bira no bosina ari kuchigosi. Ya arona. Bana nachikogenda bana inga nanyore tarachi. Nake sabu tigange choranga gakinda arugera abana. Enchara yabaitire. Kurugona nero ngoli twanywete akabusika atigari. Nani ntunero ngoli twanyu mugaso. Akimagoma mbekero bosione ko bwate. Akene ndo. Nchemanya na ingene tenda sabo bosi mwari sibatingo sababu. Bosi mboyo. Mbekera ayo bakay. Kene mboyo. Nanchegene bituma tate ko ndangore. Magoma mbekero bosi ngo iraneri mara. Amara wa bana machere tokuli. Mbekera ayo bosione ko bwate ga. Ngene tingo ko uli na bosi. Ya. Nalera masingo sabugari. Kaki mbekera. Nalera masingo sabugari. Manyanya nacha wo saba iko nice. Nalera masingo sabugari. Kaki aron chungo saba natuli. Lakini ubwate tabiembe sana. Tali tabiembe ga kimagoma. Mane kabiriti ngo korora manyanga korra no morero mambi botambe. Kurumwamukeira. Botambe omorero neriba. Nelintara kanu ga kimagoma. Kwamara okwanda bano kwanyogekera. Obera bakamara goba kwacha kwina ndi mambi na bakamara mambi. Gora abana basabete. Omorero igora mwese ko liyo nachi. Tali kwa moroje ga kimagoma. Botambe. Kwani anga kiora na omorero. Koruo bosi bakomonyo. Omonyo wowe tameri gora ondi gokoera kwachaka na ndale sikwachakire. Akimagoma taligo igone sengenjo nacha kugo sababu sina kwanza ya na ko inyoire sana kera nkora korande na na iguro go kwanu bobe nchara no nkwane byora nkwane lakini nkonya yo bosi ndakonya abana ntuga netinga akimagoma nkonya bosi nkonya abana tika abana na maraika mbama etikende takali abana akinkonya yo bosi mbekere na onyo tanga ninko to bosi okande tero bosi twani onyo tanga no ndiete bieseli bibere bieseli kimagoma wesembo likwa ngata ngatoka bako totori tinda kwana nona aligerere tigochia we kombe tinda gusaba omanyete ninko bekere to bosi no motoriro maigatera ogaja nande ne sani ya bakuru ko bekere masomberera asiari kisiwani abana bako to bakango bosi nakindaje bana bakango bosi bakamo tigere to bosi no motoriro ngaibu achedere ndanya bosi aye aya gosomo ntomonga sawa imbalera masia ona alengare aya munango yani nko balera masira alengare anya go chika go motoriro rocho nocho isane kawo chika nobo eri bwe ya mare ko ngabanange bituma bisa ineli inchengu nsino etano ngwa masia yo akwa balire kumba abantu ngo balera bakara abantu nakinda kwa masiki tulipusa tatu kwani jengo chora magoma aliyechumo ngochechi ni manyetaro ni manyetaro lakini ngoma yamuna bora akiere mabi ngonya yobo sawa tindakana lakini yerega sunere kyumbu ekiagera kero gwachete ngako busikwe kwana ndo bwire ega na ndo chikonyora na ndo gosimboro nchamanyana kali ngango kwango gokona mana bekero tabana obusibwe ono nyemba irane timanya nje timbo ati magose magona tali nana yango tebiga toko kanyo busibwe ara kwamana kwando gosaba busi bakento tereri gwacha muisonde ngakwane kombe ngane kombe kenyene turandetera Nakiora gania na lero na akingane na igura mama tenga ningo tumoranda tera ega kombo mano chango bikira sana kirera na kwanza sani wanenge yani ya akima kome sani ene yane baba linalenge kiombe kya meli go round ngaye guti sani echimbo ate ikomi nyomba chibwe kai kwa ngo mosani pio muya lakini rero mosani mengo akima mama ga kingo bosiga wabairo mosani mengo akiriyo matiga boita talinga byabo kwani nchembi bwata aliyo bibwata magoma ga Kenya neye motole ebinto biuraime twesinto biroje noro akimbekere ni lakini manyaiga oganirie kero gwasire kinte gitanga ni utari kinano gosinyumba ikaranza ke sona rangiri umwana ki nkonye sani ari amagama so motoliro nkobekere neringo sio motoliro gingo chikobeka like sukulie lie kunyagete obosi bwachi bwense nande natigari ndi nyumba gwasi umuntu akangura obosi bana ngoni ncha nakura obosi magama nayo bwanje ekenge jo nago sabo obosi nakyo ganda ina kura obosi kali ngakwangura ena inyura ngana atige nyumba linde gwasi kanyo umuntu gabana baba nchiri bagweta mba okura obosi ninche nda kura obosi kwambuka naboranya na buokaire to gwaro siero ngori rero ngo chande ndaro rero ngori ngaki ngotiokere uno obosi bwana bogotioka igobo sina barabo ngotioka bokare bitume binyimbiro bitume bikole bibwate byobo yani nakiayo manyete
Bwana kenda rosa kabosi akunga isa nekachaka kwa isa nakyo tagete kwanza. Maiga turosema sombe. Oko munga. Usenge taule liga. Yanya ngiga terayo bosi. Mbogo isa. Mako mangiga tero bosi ngo sinde maragoba bankuirane lyo goruge. Maragoba bosi. Sengo sinde maragoba. Oranye maragoba. Namuganga mambia gocha kwachi. Maragoba ni chengo koletera amasia yago mbekera ayo mbalera amasia yago ngoletera onsiaye. Omotoriro maigatera. Sani elie bakuli masomberera. Purasi nobo maigatera. Na boli bwega kombe gwachiete gototera. Marangapi? Bakobwo gototera magamo kondi pisi. Aya ngwanya gosaba kebiriti ande. Kwani gwacha wala tabuli. Ya ngwanya gosaba kebiriti ande. Genda bonora arariye bonora aratu. Mbekera ayo bosi. Mbekera aya na anchire ngo koletera ande bwese. Baka boli bwega kombe. Na anchira aya mbekera. Nigaterera ayo boisa na bana bayigote. Anto mo yani ugatanga na lele bintu ngokonyu bi. Ya ni mai taro mbiri gokon. Okay. Nanyo ngayo gataite bintu byo gokonyu. Ya ga. Mbekere boisa ne bi. Nayo kobeka. Akima kama tikango bega tikali boisa. No kobeka nje uye ko yana kyo matira banda ira diti ko bosi. Yani okoje karati. Okoje bakota te kwebekera mwana bosi. Lese genje bano bwato bosi na kyo gonkalera na igara kini. Ya. Yani ngasana abe kana linda nali kiko chiko kobeka. Genda otebio genda kwanza orasa bo wakore kondara ara gutauri nono gusio chukura rwa matara kwa ebe. Kimbekero bosi ga kimbekero bosi. Ay karua genda. Na tigire nende kobeka embekera ayi. Omonto omanye no okobekera. Na yo no kwando chikombekera. Iche nane kobeka egara boisa nenchi kokobekera muna kwambekera. Na kinana. Muna kobekera. Na kitari okwebekera. Ana bole igaterera bobe muna ntatagite. Nane go chukara toto nyigaterera bobe. Kai. Yo kana ko gonte biga. Akima goma. Gosengo nkobeka. Gosengo nkobeka. Nande njengi chana ndo ngobwa ombeke. Karibo. Wana wakirire. Karo bwato bakongoro muya sana. Agoma gake. Tunango boigate. Toji nango boigate baka bwagira kiri. Marolira. Chubye kwa mena ko boikaranzira ande kurugo na libura akire kiri. Kiri. Ande no karanzira obosingo chikorugera abana gake. Ogo ikaranzira taliyo ko bako boikaranzira iga. Wanyukuri. Njiri yo ngora cyane. Nabwo boikaranzira ne kurumaya. Yani gaki bwanje terisaberera amasiaro chichumbi tari gosaberera utarokero chiko ikato saberere no mama ndo nabasaberete ko agacha ko ikesale bono ngani ngatero tyo ngare ya ntukuta namba ya ende off kuna gotinjande ketio manyete mobe tiroje kaki mento bosibo isana bana bane bayigote magoma yani mwana bako igotera gasengo ko ya mbali ko igotera ga kai kama ngo kwera ne lindo bosio ta ko ba maporo ngo bosiga aya no akuno ene ndo ye wansiga no isane kana baraboli matara nda miringo konye nendo ya nte tio konye na ndo chumbo ko isana nchi ko koletera na ndo konye nendo aimbekera obosibo isana onyo gwanje te kombekera obosi ngayo obosi obu boisani ora lekera kwa boka watebire nga boisani na igone kana nga boisani kai toni na ko bekera smart uya na ka tenga ko begatera yani ngo ikaranzira bakanje biko no manyano ko boko buronge yani iga embi yamon ande dara bonyirukirio bakanko ya wetani abwe ose ne nyongeso kingo siebere ngo chiere kwerera ga kingo koletera ngayo obuisi bakana ko gesi ya tika komenta gake anda to ko bekera baka boichore na yo ndetero usibwa na ndo abana bane barabulero ngo igutabari ngaye ngende agoma ngaye baigo terete mwama koma mbiya mono ga bono baba mbiya mono na ndo balete mbiya ngo koletera sanga byo kunya kwa ruletinga wangu saa moja sawa bwana sawa asante haya na kwansomera kwangu wasengora gosomera nama na gokwa sawa lakini bwanje tego sabira I just